Allô, bonjour tout le monde, je m'appelle Ryan, je suis fonctionnaire, je travaille à Pemko Bikai Jakarta et je poursuis mes études ici à l'Euro-Algemène à la place Paul Broca. Je suis heureux parce que je peux rencontrer beaucoup des amis, beaucoup de pensionnaires, beaucoup d'employés des privés nationaux aussi. Saya terima kasih pertama kepada Euro Management sudah memberikan kesempatan saya untuk bisa menambah wawasan saya dalam bahasa asing, terutama bahasa Perancis, yang saya yakin bisa menambah CV saya, terutama untuk mengejar cita-cita saya untuk bisa melanjutkan rencana S3 saya ke negara Perancis. Saran saya mungkin kalau bisa untuk di level-level yang udah lumayan tinggi, bisa ada dari native-nya, sehingga kita bisa lebih termotivasi dan bisa lebih bisa mendalami secara lebih mendalam dari suatu bahasa maupun budayanya, seperti itu. Terima kasih, Euro Management.